Ligin. Number 7, nagdadala ng bola. Number 7. Number 7. Uy, in and out. Uy! Tumira. Bang! Jawa. Number 11. Number 11, nagdadala ng papasahan. Number 11. Number 11. Bang! Bang! Wala. Take up down. Kailangan ba? Uy, sige. Uy! Uy, side skirt. Wala. Side skirt. Number 7. Para sa pinata. Uy, Coach Mob. Uy, hindi. Coach Mob na yun eh. Matabog ba yung Coach Mob? Coach Mob. Coach Mob. Uy, gila lang. Audition kayo ah. Audition. Ikaw talaga. Wala lang mga tito. Moral ka ngayon ah. Kahit ba? Pinasaya number 11. Number 11, uy. Number 11, nakakatawa. Pinasaya number 78. Wala. Ako number 7. Number 7. Pinasaya. Coach Bob, hindi lang kuha ni Coach Bob. Sayang. Number 25. Number 25, tumira ng 3. Pulso. Wala. Nawa. Nawa. Si Toby. Toby, pinasaya. Sa number 19. Pwede di ka. Number 19. Tumira. Wow. Short. Nakuha ni Sayan Tatak. Ayan. Ano yan? Gamo. Ayan, pinaka. Suburan. Suburan. Tumira ng 3. Uy, nakuha namin. Number 10. Oh, nakuha namin 10. Sino yun yung mataas to? Buhawi. Nakuha. Sir Sabando. Sir Sabando. Number 7. Number 7. Uy, uy. Ang bilis mo. Oh. Nakuha. Nakuha ni Si Titing na natin. Kaya mo niya, Bentek. Bayaw mo kanina pa sa Titing na natin. Wala ka na kung ano yung magawa sa loob. Ito ba? Number 19, Pinasa. Yung boring. Yung boring ko. Nagsasalita. Wala pa na agad. Kanino? Who's correct? Wala. Wala ko, who's correct eh. Number 11. Pass to number white. Number white? Wait kami ko yun? Pinasa. Umulso. Wala. Pinasa. Wala. Coach Bob. Coach Bob. Coach Bob! Wow! Easy basket yan. Kay Coach Bob. Number 11. Nakakatama dyan, Kuya Litz. Number 11. Uy. Shoot lang. Number 11. Uy. Isa pa daw. Ayun na. Uy, niluwa. Number 7. Pass Coach Bob pa rin. Ito na, Coach Bob. Ay, so. Coach Bob, 2v1 na naman dito. Uy, nagtatlo. Sa isa lang, oh. Coach Bob, face lang. Uy! Tayo sa bando. Iyan yung Abando. Uy! Grabe yun. Ayun si Abando. Kinaliwa pa. Score. Score natin, 5-4. Oras natin, 6 minutes. Ito na, Santiago, okay na, buhawi. Wala pa rin. Wala, namin rin, Gian Baktaan. Uy. Gian Baktaan. Uy. Parang Gian Baktaan lang, galaw. Gian Baktaan. Oh, tumira. Wala. Ito, Coach Bob. Coach Ende. Uy. Solo. Nawala lang sa balo. Pass to number 25. Number 25. Uy, pinatawag. Wow. Ay, short. Tawa ni... Kahit Sa dalawa pa balo din. 2.0. 20 minutes Sa ulit. balo, nakatawan. Sinasakay na sa balo, 2.1. Ayun na. Iyan Baklaan. Wala ko din. 5 minutes and 13 seconds. Ayan na. Tumiro na. Uy, grabe floater yun. Wala, nakuha. Number 25. Pass to number 38. Uy, wala. Oh, pass to Abando. Punap. Wala. Nakuha. Uy, grabe naman yun. Nagmamadali. Luis Pablo, lumipad. Uy. Change court. Change court. And
6'5". Lahat kayo may 5. So sarili-sarili natin, mga right rules yan check. Ano ba talaga? 6'5". 6'5", 6'5". Sa atin, Laban 4 kayo. minutes and 41 seconds. Naman kayo, depensa. Number 11, ayun na. Uy! Nakita niyo pa yun? Tumiran rest, libre-libre. Bam! Ayun na, nakuha. Coach Pam. Uy, natay ko yung kalaban. Pero, uy, short. Grabe naman yun. Ayun na. Ayun pa. Titing Mananili. Nilusakan. Uy! Titing na napili. Grabe naman yun. Ayun na. Wow. Pasko na yun. Uy, Bella. Umikit. Wow, Bella. Okay na! Grabe naman yun. Oras natin. 4 minutes and 30 seconds. 10-9, lamang isa. 10-9, lamang isa. Lamang kayo isa. Lamang depensa. Ayun na. Titing Mananili. Ginalaw pa yung bola. Wala. Nakuha ang na niya. Ayun na. Base na ba? Easy point? Easy ba? Oy! Easy basket yan. Lamang na. 11-10. Lamang na mga Otis. Uy, yung baklaan, pinasa. Titing Mananili. Wala pa din. Nakuha, number 7. Ito na, Luis Pablo. Bawit ulit. Luis Pablo, nagigigit. Uy, likod. Kailangan si Coach Mom. Gigigit. Luis Pablo. Abando. Abando na, one foul. Ito na. Uy, wala pa. Good yan, good. Walang goal. Walang mo yan, bitaw. Good, dinold na eh. Yun talaga oh. Shooter, iban talaga yan. Ito na. Pass to Bowenga. Easy basket pa? Wala. Nakuha. Uy, sobra. Wala. Putbak na yun ah. Ito na. O sige, nagpapadali. Pero tumahay. Ito na. Uy. Ito na siya. Ito na. Makakawin ko yung champ, yung tawan. Ito na. Uy, dumiretso. Uy. Pagino yun. Foul. Boost pa rin. 3 minutes. Ito na. 3 minutes and 15 seconds. Ito na. Kaya baklaan. Pumunso ng press. Tepak pa. Short. Oh. Nagigigil. Number 7. Number 7. Grabe yun. Parang, uy. Foul. Oras, 2 minutes and 55 seconds. 11-10. Lamang mga outfits. Ito na. Number 7. Pumulso. Easy 2 points. May number 7. 13-10 score. Ito na. Nagmamadali. Ito na. Walang kakampi. Pero binasa. Uy, outside. Oras natin, 2 minutes and 30 seconds. Nakuha niya Pando. Pero, foul daw. Who's foul, right? 30 foul. Lamang kayo, tatlo. Ang oras natin, 2 minutes and 19 seconds. Basta labas, running time. Running time po tayo, running time. Ayan na, pass to Buhawi. Bang! By Buhawi. Ayan ito natin, 16-10. Diba? Uy, Buhawi. Austriano meron tres. Wala. Tao number 19. Pass to number 7. Number 7. Ginagamit dito ng katawan. Number 7. Ito na. Baluyot. Baluyot. Uy! Uy, may defense. Kala ko eh, Barcelona na. Eto na, baluyot. Pass to Obi. Ito meron tres. Wala. Eto na. Titing Mananili. Uy, pass to Renzo Bando. Wala. Dalawa. Nakawa ni Ian Baklan. Umunsunod dos. Wala pa din. Nakakuha ni... Oras natin, 1 minute and 90 seconds. Ayan na. Uy. Ulap. Bam. Grabe, sumat na rin nun. 16-12 po tayo, 16-12. Nakawa ni Coach Mab, pass to Buhawi. Wala. 1 minute. Ito na, number 11. 1 minute. 1 minute na. Ito na, 57 seconds. Ito na, kinabaklaan. Ikaw na lang kaya ganyan. Pass to 3, well done. Pinasa, hindi nyo Mananili. Pinasa kaya Bando. Bando! Wala ka din.
Eto na, nagpapadali. Number 7, bakang bata ko. Meron. Oh. Number 7, uy. Eto na, Bambang Green. Unlock. Tinulog. Eto na, mamadali, pero mabagal. Uy, side skirt. Wala pa din. Foul, Guspal Red. Foul si Kobe. 26 seconds. 26 seconds. Oras natin, 25 seconds. Score. Score 16-12. Kian Baklaan, kumuso. Bangkok na, wala pa din. Austria. Tumira ng 3. Bangkok ba? Isa lang, isa lang. Isa na lang ang lamang. 15 seconds. 14. 13. Uy, paso. Uy. Bangkok na. Tatlo. 9 seconds. Tatlo na bang. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala. Pasok mga lalaro. Nadali ang 3-0 mo ah. Ayan, press ko ulit. Ako? Ah, sir, ingat. Lalaroin ko kayo mo kaya. Sige, laro lang. Tubigan mo. Kaya sila laro pa, sir? Kaya sir, laro pa. Hop, dahil lang, bilang. Yung isa nyo. Ah, ito na. Dito na isa, yung orange. So sobra isa. Ano ka ito? Sobra isa. Yan, lima na kayo. Game. Dalawang game pa yan. Game lang. Sa akin na dalawa. Sige. Ingat, Pwede si ingat. Bukawi, taking sunod na tayo. Ingat.